Pisalema ya vunkombo. We hosi Xikwembu xanga, ndzi tumbela eka wena. Ndzi ponise u ndzi lamulela eka hinkwavo lava ndzi hlongorisaka, hikuva va nga ndzi handzulela ku fana ni tinghala, va ndzi koka va famba na mina, ku nga ri na loyi a ndzi kutsulaka. We hosi Xikwembu xanga, loko ndzi endlile leswi va swi vulaka, loko ndzi nyamisile mavoko ya mina hi mintirho ya tihanyi, loko ndzi dyoherile na kurori, kumbe loko ndzi phangile swa nala wa mina ku nga ri na xivangelo, nala loyi a ndzi hlongorise a ndzi khoma, a wisela vutomi bya mina ehansi a byi kandziyela, a cukumeta ku dzuneka ka mina erisurhini. We hosi, suka u yima u hlundzukile, tlakuka u tela valala va mina lava levaka, pfuka u ndzi lwela, wena u lavaka leswaku timhaka ti avanyisiwa hi ku lulama. Hlengeleta matiko ma ku rhendzela, kutani u fuma u ri ehenhla. We hosi, hi wena u avanyisaka vanhu, yima na mina loko u avanyisa, hikuva ndzi munhu wo lulama, ni nandzu ndzi hava. Herisa ku biha ka lavo homboloka, u tiyisa lavo lulama, hikuva u Xikwembu xo lulama, wena u kambelaka timbilu ni miehleketo. Xitlhangu xa mina xi le ka Xikwembu, mulweri wa lava timbilu leti tengeke. Muavanyisi wo lulama i Xikwembu, xona lexi tshinyaka vaoni minkarhi hinkwayo. Loko munhu wo biha a nga hundzuki, Xikwembu xi ta lota banga ra xona, xi konga vurha bya xona xi byi riya, xi n'wi copa hi switlhavana swa xona leswi dlayaka, xi hoxa ndzilo ni miseve ya xona. Hi luya lowo homboloka, u ehleketa ku dyoha, manyala u lo hliki hi wona, u humesa mavunwa ntsena, u cela rindzi a ri etisa, kambe a tlhela a wela eka rona. Manyala ya yena ma vuya hi yena, tihanyi ta yena ti tlhelela enhlokweni ya yena. Ndzi ta tlangela hosi hikwalaho ka ku lulama ka yona, ndzi yimbelela ndzi dzunisa vito ra hosi, xona Xikwembu xa le henhla henhla.